Okay, so today, bọn con sẽ sẵn sàng thường ọc nế. Bà, sốt sơ bài đấy bọn con. Bà, nâng ngày. Chuyên dương là bàn rin mê rin tì pì rùi rùi hói. Bà, thằng ngày ní, dương nâng bình tố từ mê rin tì bay tiệt. Bà, nâng ngày. Okay, chẳng bởi xin bọn con nà để ọc tôn chọc biệt hạ subscribe rồi có chiều thế. Xong bọn chọc biệt subscribe rồi có chiều không? Bà, hồi chú chọc nhà cái đăng phong đồng bay về lờ đó nè. โอเคนั่นไงจังไงนั่งยังมีเรียนเมรินที่ใบนะยูนิต3ยี่ปีมายเฮาส์แบบเมรินที่ใบมายเฮาส์เตะบอกยมแบบนั่นไงต่อยังเรียนชมสเปอร์เรียนชมไอ้เลตส์โก้เลตส์สตาร์ทโอเคจังเมื่อนาวันนะจังนั่งจังมุ้ยนัมเบอร์วันเอแบบจังนั่งจังมุ้ยมาร์ชเดอะโฟโต้สวิดเดอะนิวthe word in the box แบบจังมาร์ชจบแบบจบรูปเพียบแบบหรือก็รูปทอดชื่อมวยนึงเปียในขนมปอมแบบจังนี่รูปเพียบนี่แบบนี่รูปเพียบให้นางเปียในขนมปอมแบบไรเดอะแอนเซอร์สอินยอร์โน้ตบุ๊กแบบสเซจำลอยโชว์ขนมสเปอร์สเปอร์กอดแตรนะสเปอร์ได้บ่อยแบบจังยังเมื่อนะมีเปียอีกแหละโซเฟอร์แบบโซเฟอร์นึงแบบที่เกี่ยวโซเฟอร์สลอง ดรอนี่อันนั้นดรอมันดรอเวอร์มันดรอไอ้เด็กคือดรอส์นะดรอส์แบบจะทำมวยนะดรอนะคลอสิตแบบคลอสิตแบบคลอสิตอันนี้คลอสิตบุ๊กเชลบุ๊กเชลบุ๊กเชลแบบคัพเบิร์ดคัพเบิร์ดคัพเบิร์ดคัพเบิร์ดอันนี้บัดอันนี้เดสก์เดสก์เดสก์แชร์ บ่มีเดอร์มีเดอร์บ่มีเดอร์อันนี้รีฟริจเรเตอร์รีฟริจเรเตอร์บ่โซฟาสลองบ่ดรอคือตู้มีทั้งแหน่แหน่บ่คลอสิตตู้ตู้ได้บ่จังตู้มีนุ่มเพดเวียนะบ่ไอบุ๊กเชลฟ์เนื้อบ่คัพบอร์ดตู้ดัชชานบัตเกรเดสก์ท็อปบ่ท็อปแหน่ท็อปครูหรือท็อปมินทอร์แชร์กับไอมีเดอร์ เกมีเดอร์กระจอกรีฟริจเรเตอร์ไอ้เกตูแบบจังโอนจบมั้งโอนไอ้แตงนะแตงนี่A B C D E F G A I ยังเมานะแตงรูปเพียบมาให้จบจมูกปีหนึ่งตัวโอเคจังยังเช็คมาเมื่อโอนโฟลเตอร์ไอ้โอเคนี่เมื่ออันเสร็จจังเอคือบัดบีคือเกบุกเชอร์แบบ ซีคือแชร์ดีคือคลอสิตแบบมาตู้แบบนั้นนะตู้ดอกอะไรเกี่ยวกับคลอสิตแบบดอกเป้อีเกี่ยวกับคัพเบิร์ดแบบคัพเบิร์ดคัพเบิร์ดนั่นคือตู้ดัชชานมาส์เอฟมาส์เดสก์เดสก์ไอ้เกี่ยนี้อันนี้เกี่ยวกับดรอส์แบบดรอส์แบบตู้ขนาดขนาดจังเกี่ยวกับดรอส์แบบอันนี้เกี่ยวกับมีเดอร์แบบมีเดอร์กระจก โอเครีฟริจเรเตอร์รีฟริจเรเตอร์ตู้ตะกอโซฟาสลองอะไรแบบโอเคไอ้บีกับไอ้เกย์ลิสันแอนด์เช็คแอนด์รีพีทแบบจึงยังมาเจยังเช็คเมื่อไหร่นะแบบจึงเลตส์มูทูนัมเบอร์ทูโอเคนัมเบอร์ทูลิสันดีนะแบบจึงครูอัดมาจะอัดสตาร์ทได้จำในจำน้องจำดักอันนั้นอัดสตาร์ท นึกน้องมาพิดเอาดำน้องบ่าจังจำสมแตนได้ด้วยบ่าตรวจจะเอาเจ้ตัวก่อนอ่านมือปีให้เตอร์ปีปัญญาอีหลังจากนั้นนะบ่าแล้วเซสซันทูเอ team visits Kosar's house listen and fill in the gap บ่า visit ตัวเลงนะตัวเลงบ่า visit ตัวเลง Kosar's house แต่บอก Kosar fill ปีฟิล มาหนึ่งปีถ้า complete บ่า fill มันเป็น gap นี่จะหลอนะแถมไปบ่าฉันก็เอาคิดทำไมคิดทำทีมมันก่อนตัวเลงเนี่ยแตกก็สอนะโจ snap หนึ่งผมเป็นจะหลอนบ่าสตาร์ทผมเป็นจะหลอนเนี่ยบ่า write the answer in your notebook บ่าจะเซจำลอยเนื้อเพิ่งได้วันเนี้ยหรือก็เพิ่งกอดตราวันเนี้ยโอเคฉันก็สอนบ่าก็สอนหนึ่งทีม ฉันอะไรนั่งยืนอัดแบนสตาร์ทได้หรือกูนี่กู
đọc bên ai chết đây này sẽ thử ra này bè rồi ở bàn pre bàn pre listen đó này chẳng chia sẻ phóng của tôi còn là an gọi ao chắc này bè 200 một pin mới chung lòi bè có sao nâng team bè có sao là hai team welcome to my house bè welcome xuống phạt cũng này team thà hey có sao let me show you around. This is the kitchen. There are two eating. They are big. But they are big. Mà biết they are. Oh, and there is a chẳng mất á. Oscar. And it's full of food. And it's full of food. Full of nó cứ full pin tới đói, pin đói, tụt tới đói. Food food à ha. Chẳng it's full of food mới ha. Bia pinh tới đòi à ha, tục pinh tới đòi à ha. Okay. Now this is the living room. Bà living room cứ bà tục tục nhiều nó living room. There is a for us to sit and watch TV. There is a and there is one. There are four chừng máu. Nice. Is that your bedroom? Yes, it is. There is a chair. Wow. You have five football posters. Ba, football posters. Poster rup phiep na. Ba. Yes, I do. I look like the player, right? Player nhạc lý nha, nhạc lý. Ba toàn bảo tệ chân cây, nhạc lý. Is there in the bathroom bật tục tật nè bè. Yes, there is. Go and have a look. Have a look mơ nè bà. Go and have a look. Okay. Chẳng mơ mình biết nè biết để thầm mây được có biết nè mình nè biết nè of course nè cha vật mềm hai được có ba được cái cha bà of course. Full up nó cứ full point từ đầu, bà full đã hè, living room bật tục, tụt tục nhiều, bathroom bật tục, tập play ở nhà lên, bà, hai bật lúc cũng cứ cái lệ mơ đấy, go hai bật lúc mơ, lệ mơ chẳng chơi, okay. Hay bẹp pon nó chửi mùi nâng mê đến cứ bẹp pon chửi mùi nâng bây giờ có there is there are đấy, bà there is there are, chừng there is bà there is cái prao cho mùi vật thọ đã miền mùi bà there is vật thọ there is a bed there is a tv chẳng đâu chẳng there is prao mùi vật thọ đã miền mùi hay mùi chết cứ bẹp quan năng there are cái prao cho mùi vật thọ đã miền pì vật thọ there are two books there are two chairs there are two tv chẳng đâu nhé tạm nâng bà nâng này chẳng về cho khó cái miền phần there is prao đã miền bao nhiêu vật thông muối để á bao nhiêu miền đá phần đá bao nhiêu vật thông miền pì nhé. Ok chẳng lâu ôn nè tới rồi sao nhưng một bạn thử listening đấy và chẳng ôn check mới mới chìm lòi này nhé nè và chăm mà nhưng nè nhưng phơ ơi này cào và đã listening ơi. Ok các bạn đi chăm và như này chẳng nào vón nào lại đi và để ai kì để ai thú two cupboards chứng nghĩa khơi nhất miền thu hay cupboard cứ từ thay mẹ của đề á bà chứ mùi bật thôi đại miền chậm vì làng từ nó bị đi there is a refrigerator bà cứ miền tu được gọi mùi kìa miền tu được gọi mùi miền mũi cái bà để hay miền thay mẹ tê nè bà đề á bà chứ mùi bật thôi miền chậm vì làng từ hơi từ thay mẹ rưu bật đồ vai tạm nông tên nè bà đó này there is number 3 there is a sofa chẳng sofa ở bên thêm ai thì thấy nhé hay cái bà there is này there is thế đấy there is ở ấy there is a fan bài miền cùng hai chân từ cùng hai mình đồng mũi cái bà there is there is one mũi chỉ là one there is one table mình tọc chẳng chẳng mũi đấy there are four thấy nhé four chập four cứ miền ai này there are cái bà chập pì lần từ there are four cứ thêm ai chairs là đi there is a bed miền là mùi đó nè there is a bed there a desk
Okay, I nine. Is there a bạn? Is there a mirror? Chân crew đang ở phía chia bây giờ có mối bài mình đi bây giờ có mối xâm nhập buổi diễn nhé. Bạn ông đồng chạm mới tới đang khơi nhạc khê. Crew đang dây để từng để is there a khê. Chân đất mũ bạn. Chân cái ao bây giờ look at the conversion và look at the conversion và conversion này cứ cây sơn tân nia conversion cây sơn tân nia chẳng kể ai mơ cây sơn tân nia in a thu cây sơn tân nia mạnh nhóc bà cây sơn tân nia mạnh when do we use there is and there are ok chẳng kể ai mơ cây sơn tân nia hỏi nơi bên này cái số này when do we use you pra nơi bên này pra there is and there are nè dùng pra there is nơi bên này there are nơi bên này chẳng kru pra đồng hỏi mạnh để ý vào cho mùi vật thô đại miên là muối hoặc để á cho vào cho mùi vật thô đại miên chậm pi lần từ mà năng này chẳng miên tập năng thế number three write sentences with there is and there are và sentence ví dụ cho sơ sơ ví dụ cho mùi there is and there are chẳng vào cái ao vào sơ sơ ví dụ đôi vào there is and there are there is cho mùi vật thô miên muối there are vật thô chậm pi lần từ khi mà ưu thọ example three chairs chẳng three chairs chẳng cái prae cứ prae there are na there are three chairs nè chơi lơ now one two tables chẳng two tables chẳng prae prae there are two tables mà number two cái six cupboards nè cupboards chẳng mình bỏ mũi chẳng prae there are đây mà nít there is nè there is one bookshelf mà nít there is refrigerator anh ấy cái seven drawers chứng there are anh ấy closets four chứng mình nè there are anh ấy cái a mirror chứng phải there is ok chứng ông say luôn ai chứ there is there are mình bảo thì ok let's go nè mời chị lao chịu ho nè mình check mơ chứng hôm nay mình check mình ấy mơ chùm lao hôm nay tôi thua luôn anh nè thua luôn anh không vậy cũng sạ mặt hiệp dưới này bà tầm bất tử ở Merin hơi ngại thì đọc với sưu sưu đi ở đây đi sưu mình tên bà sưu mặt ôn này đây còn bá bà sưu nâng này chân dương mù thế vì mù to another section another point ok đi tự điện đấy now for kéo gì work for a work in pairs thuộc cả chữ cú a look at this page bà chừng sơ ế và sơ ế mơ à rụp hiệp nè bà rụp hiệp nơi tập vò thì là bốn nấc hỏi sơ bì look at page 15 bà sơ bì cứ mơ tập vò thì đập ram nè mơ à tục nè sơ ế mơ tục nè sơ bì mơ tục nè tập vò thì đập ram nè in your notebook write sentences about the room using there is there are bà chừng sơ ế ở đây mơ à nâng hơi mơ miền ích là there is there are bà miền vật thọ miền pi cứ bà there is bà cho pi lắng để i đã pi vật thô miền mũi on prà để sorry vật thô đại miền pi cứ on prà để á chạm với pi lắng để á đã pi vật thô đại miền đầm mũi on prà để i chân màu để i chân để i chân cái này dừng xe màu đừng không tục dừng những mực khởi nghiệp này hồi ní sus bí student bí của đôi khi này on mực khởi nghiệp này mực khởi bằng mũi on prà để is ở i màu bà mở khơi chập pi pi lang tới ôn prà để a chẳng cái nào ôn nâng ngay sưu sưu thế bà đôi giờ ưu thọ được mình chẳng bà nâng còn là dương mơ rụp hiệp về khác dương của bạn mơ rụp hiệp ôn từ xây đấy của việc của bạn đường của bạn mơ rụp hiệp dương ai cho chẹt đấy nhưng ai thôi bà nè miền xây mình miền ấy chẳng cái này bà miền mà miền mà những đầm thế chẳng sân khâm mà ôn vô lấy bà hai nít cứ chỉ chầm lói một ôn phớ nè phớ ôn mơ đây bà phớ tôi hỏi mình đọc check mới này bạn đi chỉ chấm lòi tập bắt đầu là đang chuyện đánh lục lưu cùng đăng tha miền mai miền mán là bị khác việc của bạn mơ đó chứng to là chuyện đánh mà dương sưu gì để rồi để à miền mũi rồi miền pì rồi miền mèn chứ mà sưu mà sao dương mơ rụp hiếp bị khác dương của bạn đăng tham miền mai miền mán chứng này anh còn phần đăng đề chứng gọi dương đánh hạ để ít nhưng phải cho mũi vật thổ để miền mũi để á vật thổ miền pì là phần đăng đề thế chứng thực tiết bà chuẩn đất bì này cái ơi cái work in pairs bà thua cả chữ cụ thì đấy as an answer số anh hỏi cho lời xong rồi bà
chẳng student A ask sua student A cái sua nó mấy are there any cupboards in the living room bà sua sắc B chẳng hả nè sua sắc B từ sắc A sua sắc B thả nó bắt tục kia không miền ọt miền này cái hả ta nghe are there bà ví dụ xung lúa cái nào ví dụ xung lúa cái đã thu B một đã are there là vì bà miền mũi is there chẳng hả nè bà are there any cupboards in the living room hả ta miền tu đại tràng bà tu đại tràng khá thế này không bật tục bật tục kì ah sorry living room bật tục tục nhiều nè sorry bật tục tục nhiều chẳng hạn there are two cupboards bà miền miền tu đại tràng pì are there any buds ta miền credit miền credit bà miền ớt chẳng hạn nè nhưng mơ ta mừng từ đôi giờ chồng lòi mình nhóc chồng lòi những bánh sợ e sợ bí dân thưa nè thưa miền ấy khai miền khai chẳng dân xuống nè xuống hết lòi tam nâng màu chồng lòi dân ở dân mơ hả hỏi bà nâng có phải nâng ạp à nó vọt cả xuống đi đó bây giờ là student bí xu mình student bí xu student A mình bà lâu thọ adeni bắt bà nơi không tốt nâng ạ adeni bắt ta miền ớt yes there are two buts bà miền mán miền pì chẳng hạn nè bà nâng chứng ở cái này kia ha which room does your partner have bà thì bắt tục nè để tại khu bởi dương partner miền chứng nè bà chứng ở đấy lấy những con này dương xua máu student A xua P bắt tục student B hay student B xua B bắt tục student A thầy chẳng nói được dương thưa hai mấy nhẹ bà tôi cứ crap đấy bà nâng ngày chứng dương to từ tiết kỳ năm một khoái nào khoái in your notebook bà in your notebook nữa mong sắp hơi được bọn nè sắp hơi xây bọn nè write about a room bà sắp xây ông bì bận tục muối in your house bà nơi trong tiệm bọn nè and the things in that room bà in your notebook write about a room in your house and the thing in that room bà chẳng nơi trong sắp hơi xây bọn nè cho tôi xây ông bì bật tục mùi nực nông tẹt bỏ nẹ hay nắng bật thọ thôi được gọi bọt bỏ nực nông bật tục nục đạt nục rùm bật tục nè ok chẳng lại nắng ông chị yên phô luôn anh đó nè chị yên phô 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 mất there is bà miền mũi there is miền chập bì lắng there a bà hơi cái tường niềm nông ông tôi thảm e anh chẳng tờ nè bà thảm e thì gọi đồ vai tôi chỉ ai chẳng tờ chúng ở con số mập cá tuấn na bà con ôn hay bà con ôn nè toàn chuẩn bị subscribe được cái chiếu bà xong chú chuẩn subscribe được chiếu không nè bà thì sẽ chú đặt nhà cái đăng làm bài ao lợt về nhóm đặt video đấy tới là lợt nhóm đăng đấy bà chúng ở con số mập cá tuấn na bà con ôn hay chạy lại đỏ bà con ôn này tập tì tí đó nè ok ai còn tạm tạm mở channel bà con tới hay chia sẻ phong này đòi xa nhưng mà bạn đã listening ao ấy bà là ngay ok chứng ở quân sau một cặp tu sơn né chặt vì đá và hộ đỏ chọc nhé cũng bị chui chui subscribe hay đăng share ấy phong nhé rồi có chui gặp vật thể còn mờ ấy chăng nhé xem là phong sao sao ấy mờ môn tới mờ ngồi môn một đo hay riêng một đo chứ cứ lọ mà ok ở quân